Miyeng tabiri basing koi khode bukpu ahan wakta da piki channel pothamidasi khamidasi channel sigi adugi marup kabesor mangang da taram nokjari amadi ikokno na khurumjari channel asina he horok pudagi hauda Chayol khudingi nomajing numit khudingi thamdun laksaba Chayolgi Rashifal garang asi kaigumba kodom chadaba amadagi habidi aigi lamda aigi khunda yamna chawba football tournament ama hongdokpagi thoram laikiba tangai phadana ichu thabak thoram khara yaudaba yadabana maram oraga recording chi lobu nang jahodre adubu mayamna nuksijaraba bigi channel asibu nuksibiba thawai apiba amadi Chayolgi Rashifal bu khorana gaibiriba mayamna call si tatana tobirakpa thagatpiro haibna singba adubu garang si aina numidang asi tangai phadana thagalakpu ngamra yengjage haibdu numidang su ngamjahodre Barabadu kasi si mayam da haja kibagi matungina ning thokaba numit oragasu garang dagi hauda lakiba Chayol sigi thangde numit phawgi oiba Rashifal gi tangkak to anumak ngasi orasu thagasarage haduna puduna laksabani pakha tarakpadadi anumak nomajing numit thamjarakani ngasi gi tangka sida garang tang kudare dagina lakadoriba me gi tang ahum phawgi oiba Chayol gi Rashifal ni miyam da kudol tamjanabagi namak puduna laksaribasi Mausa kumna tangka ani thamjabagi manung chanda ngasigi tangka stadi ngarang tang kutare dagina lakadori batang kutra fawbagi amma adu ani suba tangka ta tang amma dagina tang ahum fawbagi amma thamjarakani Rashifal khudimaki waina mausa kumna haksangi mahaigi amadi pakang lesabi singe thamjarakani mes Rashifal dagi hojare haraga aroi beda min Rashifal laukalakpagi Mausagi sathariba mawong matau samana gasi sodobak thamjarake habu wafamni thamjaraga miyeng taminasi garang tang kuntare dagina April gi tang kuntare dagina lagadoriba me gi tang ahum fawgi oiba Chayol sigi Rashifal thenglasu thengna miyam ta khutul thamjage miyeng taminasi Away bye subscribe to view please for miyam adudi Rashifal da mai onsin minarasi ahan basi mes Rashifal lokasage ngarang tang kuntare tagina tang kuntra fawgi taka asigi hana thamjarake hariba matam asi fawgi manungda mingona laikhiba sel fangani lamtu yengba chatgani anobu maruk unagani wakhal nuwaigani aduga lemhoriba tang amadagina tang ahum fawgi manungsida wanoma sakri thangani karbar toba kanaba watgani Imung manung wakhal tinabu watkani haksangi oinadi mit nungairoi mahaigi oinadi ningma thungba khara watli aduga pakang lesabe singi oinadi wari sanaba fangani ani subada bris Rashifal kudol tamjage ahan matangka ki tang kuntare tagina kuntra fawbagi manung sida wano mamai fakani anoba marup fangani karbar toba kanagani lamtu satpasu yamna kanagani aduga lemhoriba tang amadagina tang ahum phawbagi manungsida sana khonabagi thabakta mingchat fangani imung manung semga sagatkani haksang adumak nungaigani mahisu fazana sathabangamgani pakhang lisabe singi oinadi thungnagani ahum subada metun Rashifal kudol thamjage ahan mataka ki tang kuntare dagina kuntra phawbagi manungsida fanduna laikiba sel fangani Anoba marup yamgani hika tauba karbar tauba lila drama sanaba mingchat fangani mina sanbigani lemhoriba tang amadagina tang ahum fawbagi manungsida lamda satpa kaide sel makhong pangani imung manung semjin sajingani haksangi oinadi kaide mahaigi oinadi ningma thungba watli pakang lesabe singi oinadi haina singnagani Mari subada karkat kudol tamjage ahan matangka kitang kuntare tagina kuntra fawbagi manungsida mingona laikhiba sel fangani wakhal yamgani mathau singani kanabati khara watli lamda jatpa kaide mari mata sawgani aduga lemhoriba tang amadagina tang ahum fawbagi manungsida pungisai toba kanagani laikai gi thabak thoromda pungning sangani Sel makong pali ngagi karbar da sel mangi haksangi oinadi kaide mahaigi oinadi ningma thungde aduga pakhang lesabe singi oinadi haina singnagani mathangda singha Rashifal gi ahan matangka ki tang kuntare tagina kuntra fawbagi manungsida
lamda satkani sana khonabagi tabakta mingchat chauna phangba matamni karbar kanaba wali fam khongi aduga anoba marup kya masu unagani lemhori batang amadagi na tang ahum fawbagi manung sida wano masakri thangani jagoi sei tobo singi one yamna kanagani laikai gi tabak thorom da pungning sangani haksangi oina di kaide mahai gi oina di adamak makha sathaba ngamgani pakhang ne sabe singi oina di tungagani mathang da kanya rasi fol gi oina tang kuntare tagi kuntra fawbagi ahan matang ka ki manungda imung manung wakhal tinaba watpa ningba thungdaba matam oigaduri wano masu sakri yamna thangba matamni anubu marup kya amadi unagani karbar kanaba yamna wali lemhori batang amadagi na kontra fawbagi manung sida leifam hongba matam oigaduri mina su sel thawragani sobano makanagani aduga haksangi oinadi nuaite mahigi oinadi ningba thungde pakhang le sabisingi oinadi muknagani mathangda tulla rasi folgi oina tang kuntare tagina kontra fawbagi manungda nungaiba pauta gani mathau singani sel makong pangani karbar sokhali fam hongdo hongjing thar legani mari mata su yumna thonglagani aduga lemhori ba tang amadagina ahum fawbagi manung sidadi lamda satkani anubu marup kaya masu unagani tumgi thabak ki plan tawba ngamjaba matam oigadori haksangi oinadi kaide mahigi oinadi fai aduga pakhang le sabe singi oinadi haina singnagani mathangda Brese rasi folgi oina tang kuntare tagi kuntla fawbagi ahan matang ka ki manungda wakhal sarang nagani sel sangchatta haibedi pangchatta chatgani ningba thungba khara watkani subano karbar tawba kanafam khangloi fam hongdo hongjin tawgani lemhori batang amadagina ahum fawbagi manung sida lamda chatpa kaidaba mina kalakpa marup nasu yeknabu orakpa matamni khara section na lebiu wano basu sakri thangani aduga haksangi oinadi puk khong nungaidaba matamni mahigi oinadi ningma thungte aduga pakhang le sabe singi oinadi muknagani mathangda dhanu rasi fol amuk pakhasage tang kuntare tagi kuntra fawbagi ahan matang ki manung sida anubu pau kaya masu tagani aduga lari iba phongba yamna kanaba matamni mari mata chawgani anubu marup kaya masu unagani seldi yamna satkani lemori butang amadagi na kuntra fawbagi manung sida wano masakri thangani subuno makanaba wali fam hongdo hongjin tawgani haksangi oinadi kaide mahigi oinadi fai aduga pakhang le sabe singi oinadi haina singnagani mathangda makar rasi folgi oina ahan magi tang kuntare tagi kuntra fawbagi manung sida mathau singani subuno makanagani sel fang bakra wali leifam ju hongani ningna thungde lemhori batang amadagi tang ahum fawbagi manung sida mingoda laikiba sel fangani imung manung semgat sagali migi asoiba yamna ugali matomta su wajaba matamni haksangi oinadi ku khara waitaba mahigi oinadi thoina kaidaba aduga gakpigani pakhang le sabe singi oinadi muknagani mathangda kumbara si folgi oina tang kuntare tagi kuntra fawbagi ahan matang ka ki manung sida mina sel thawraba mari mata singa samin thamina basu fangjaba matamni lila drama tv yengna lethokpa nungaijaba matamni famdik awang mathak ka khat ngamjaba matamni khangaudragati madugi khudong saba mangjaba matamni subano makarbar tawba kanai lamda chatpa kaide lemori batang amadagina ahum pawbagi manungda mingchat fangi imung manung santi oi haksangi oinadi hu khwang khara nungaroi mahigi oinadi thoina kaide pakhang le sabe singi oinadi haina singagani asumna tengnasu tengna thamjari ba ngarang thamjahouthaba Chayolgi rasi fol ngasi thamjari ba sigi iro hek loibada miyamna khorang ngainari ba min rasi fol se mo kudol thamjarake ahan matang ka kitang
ꯀꯨꯟꯇꯔꯦꯠꯇꯒꯤ ꯀꯨꯟꯊ꯭ꯔꯥ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯑꯅꯧꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯖꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯋꯥ ꯅꯣꯡꯃ ꯁꯛꯇꯤ ꯊꯥꯡꯒꯅꯤ ꯁꯦꯜ ꯃꯈꯣꯡ ꯄꯥꯟꯒꯅꯤ ꯃꯊꯧ ꯆꯤꯟꯒꯅꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯕ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯇꯥꯡ 1ꯗꯒꯤꯅ 3 ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯂꯝꯗ ꯆꯠꯄ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯁꯥ ꯌꯦꯟꯒꯤ ꯀꯔꯕꯥꯔꯗ ꯁꯦꯜ ꯃꯥꯡꯉꯤ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯁꯦꯜ ꯐꯪꯗꯦ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯑꯇꯟꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯥꯎꯖꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯨꯛꯅꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ngasi thamjariba sayolgi rashifalsi mathangidadi soidanamaki nomaijing mausagomna nomaijing numit adamak thamjana honajarke thenglasu thengna miyamgi apambagi matungina thamjariba sayolgi rashifalsi matang soida tension janabagi tanjadi yorole loiba phawu tabiriba miyeng tabiriba khwai kudinga ko hanna channel asigi maikaidagi namkoi leitena thagasaba phondoksari aduma ko amukusana ko no khurumjari kanglai pakna yaifure